mewn adeiladu. Metal Slug 4 Mega Enterprise. Heddiw dwi am ddangos i chi sut i roi Batocera ar Raspberry Pi 4. Batocera yn opsiwn arall os chi ddim eisiau defnyddio RetroPie. Dwi wedi rhoi Batocera ar nifer o hen PCs i troi nhw mewn i fel consoles bach mewn ffordd, ond gyda lot o consoles yn rhan o fe. Felly systemau gemau retro. A dwi'n ffeindio fe'n hawdd iawn defnyddio. Un o'r pethau positif iawn amdano fe yw chi'n gallu, ar ôl i chi gosod e fyny, chi'n gallu rhoi USB gwasgu F1 a mae'n hawdd iawn trosglwyddo y gwybodaeth ar yr hard drive, o'r USB i'r hard drive, a gallu wneud y newidiadau fyna. Felly, does gen i ddim llawer o brofiad. Dwi wedi wneud just a bit cychwynnol ar RetroPie, ond o'n i'n dewis Batocera achos o'n i fel, mae fe'n fwy, mae just y Rhywgwyneb lot haws i ddefnyddio. Os chi'n mynd i batocera.org, a wedyn chi'n pwyso ar download, yn y top fan hyn. Mae'n bwysig i gael SD card yn barod. Mae dy fi un micro SD card 128GB, ond chi'n gallu defnyddio un llai. Sy'n rhoi hwnna mewn i'r PC, ac yna chi angen yr ail cam yw ffeindio eich models. I ni, Raspberry Pi 4B. So, lawrlwytho fe direct link fyna. Felly, wrth i hwnna lawrlwytho, neu just esbonio chydig, mae dy fi un o'r pethau yma sydd yn gadael chi roi eich cardiau SD mewn. Chi'n gallu gweld yr cardiau'n SD fyna. SanDiscs, dwi'n teimlo, yw'r un rai go iawn, ddim y rai o China sydd yn y rai ffug. Mae yna lot o cardiau SD ffug mas yna, felly byddwch yn ofalus. Prynwch rai o siopau go iawn, neu mae'n mynd i bod yn okay am wythnos, a wedyn mae'r pethau mynd i torri os chi'n cael y rai ffug. Mae yna cwpl o resymau dwi'n penderfynu dewis y Rhywgwyneb Batocera dros RetroPie. Un o'r pethau eitha cyffroes oedd o'n i wedi llwyddo i cysylltu gyda'r person sydd yn datblygu Batocera, a wedi gallu cyflwyno i nhw gallu wneud lleoleiddiad Cymraeg. Felly ni'n mynd i, ar ôl dangos chi sut i gosod Batocera ar eich Raspberry Pi 4, chi wedyn yn gallu gweld beth rai o'r text. Dyw e ddim 100% achos dyw'r datblygwr heb wneud yr addasiadau i gallu cyfieithu fe 100%, ond mae fe yn gweithio arno fe. Mae fe'n eitha neis. Mae fe'n gweithio. Mae prosiect adeiladu arcade cabinet dy fi. Na i ddangos i chi hwnna hwyrach ymlaen, ond mae fe'n rhywbeth eitha diddorol a eitha cyffroes i gallu chwarae cabinet arcade a gemau ar hwnna, a gallu gwasgu start am bod yr opsiynau i gyd yn Gymraeg. Un o'r prosiectau oedd cymryd hen PCs oedd yn mynd i cael eu taflu allan i'r skip a troi nhw mewn i systemau gemau retro. A na i wneud fideo arall rhywbryd ar y proses hynny, a tutorial am hynna. Standard desktop laptop, all Apple desktop laptop, all Intel. Mae GPI case handhelds fan hyn, Odroid, so gallech chi gael ar hwnna hefyd. PoKiddy. So a Raspberry Pi 0 right at Raspberry Pi 4B a Raspberry Pi 400. Mae hwnna'n eitha cool. Mae fe'n Raspberry Pi sydd o fewn allweddfwrdd, felly chi gyda controller, os i rai oedd yn defnyddio'r
hen systemau lle chi angen teipio, mae hwnna'n handi iawn. Dwi wedi rhoi rein ar yr delwedd yma a Rhywgwyneb yma ar PCs a hen PCs o'r blaen, ond dyma'r tro cyntaf fi wneud ar Raspberry Pi. Ar un o'r resymau nes i brynu Raspberry Pi oedd dwi wedi archebu rhywbeth o'r enw Sinden Light Gun. Mae hwnna'n galluogi chi i chwarae gemau fel Time Crisis, ond chwarae nhw trwy PC neu trwy Raspberry Pi 4 ar teledu mawr a ddim gorfod heb unrhyw broblemau, achos mae y systemau yna fel arfer yn gweithio ar teledu CRT, sef cathode ray tube. Felly, beth yw e, Indiegogo backing thing yw e. Felly, dwi'n credu dwi'n rhif 6,000 a rhywbeth, a mae llawer o flaen fi, ond nes i wneud yr archeb yn Hydref, yr ail o Hydref. Mae wedi bod nifer o misoedd nawr. Felly, dal yn croesi bysedd daw ac yn bo hir. Ond chi angen mynd i Balena Etcher, sy'n chi gweld hynny. So, balena.io/etcher/. A lawrlwytho hwn, achos dyma'r meddalwedd sydd yn mynd i galluogi chi i roi yr delwedd ar yr SD card. So, mae'n rhoi flash OS images to SD cards and USB drives safely and easily. Dwi wedi wneud hwn nifer o weithiau ar USBs, achos mae yna ffordd o bwtio PC fyny i redeg syth i'r USB. Felly mae hwnna'n eitha neis, achos sdim rhaid i chi cymryd unrhyw beth arall. Chi jyst yn gallu cael ar y USB bach, roi e mewn, newid yr trefn, yr post, fi'n credu, pa un mae fe'n blaenoriaethu, a wedyn chi syth mewn i system gemau retro. Felly, os dwi'n gwneud select image, dwi'n mynd i fy drive downloads, chwilio am y delwedd. Mae'r delwedd yma yn dangos dyddiad heddiw. Clicio ar hwnna. A wedyn, y target wedyn yw, dyle fe wedi pigo fyny'r SD, dyma ni, yr SD card yma, just bach o gwthiad bach fanna, a wnaeth e gweithio. Felly ni gwasgu continue. Nawr, chi angen gwasgu, felly mae yna tic gwyrdd cynta, a wedyn gwasgu continue, a gwasgu flash. Sure we want to ydw. Great. Yeah. Dyna ni nawr, mae fe'n dechrau ar ei waith. Chi gweld mae'r delwedd ei hunain, ond yn 2.26 gigabyte. So nawr mae hwnna wedi wneud. Nai tynnu tynnu'r SD card allan. Okay. Felly a roi e fan hyn yn y slot cywir. Dyna ni. Just yn dwt fyna. Chi gweld hynna? Mae'n anodd gweld y beth achos mae fe'n ddi, ond chi gweld e mewn fyna.
nawr ni'n neud hwn, na i cysylltu fyny cysylltu hwn gyda monitor a na i ddangos i chi cam wrth gam beth sy'n neud nesaf. Just nodyn i chi gael gwybod mae rhaid i fe bod, os mae fe dros 64 GB yr SD card, mae rhaid i fe bod yn exFAT. Peidiwch â wneud beth nes i a ddim gwirio hwnna, felly nodyn bwysig. Chi'n gallu gwastraffu amser wedyn yn ail fformatio fe. Peidiwch â wneud hynny, jyst newch yn siŵr chi'n fformatio fe cyn wneud yr balen a etcha yma. Dyma ni. Dyna beth mae'n dangos wrth i chi llwytho fe fyny am y tro cyntaf. A ni chi gweld fan hyn. Y peth nesaf chi eisiau meddwl am yw controller. Felly mae dy fi un fan hyn, just Xbox un yw e. Mae'n pigo fe fyny'n syth. Mae'n gwych fel yna. Wedyn dwi'n mynd i updates. A os dwi'n newid hwn i beta, wel na, peth cyntaf dwi'n angen wneud yw cael y we. Achos o ti'n gallu diweddaru unrhyw beth heb y we. Felly, na i just mynd i nôl Ethernet cable fan hyn. Hyn. Felly, just yn rhoi yr Ethernet mewn fan hyn. Dwi wir angen prynu cas am hwn. Mae fe'n bregus iawn heb cas, felly fi teimlo bach yn nerfus. Right, gen i network settings nawr. Dweud, a wedyn updates, ni'n mynd beta, start update, really update, achos dwi'n gwybod am ffaith bod y beta, yn fersiwn beta, chi'n gallu cael yr lleoleiddiad Cymraeg. Mae hwn dal yn cael gweithio arno, ond mae fe'n dechrau eitha dda. Ond beth sy'n dda gyda cael y Discord yn chwarae yw chi'n gallu rannu fe gyda pobl a wedyn maen nhw'n gallu dweud actually bydden ni ddim yn dweud y gair na, defnyddio'r gair yma, mae'n swnio'n well, mae pawb yn deall ac ati. Mae'n proses eitha neis wedyn i gallu gwella fe a just danfon draw y fersiwn, y diweddariad, a wedyn mae'r boi sydd yn datblygu Batocera yn rhoi y fyny o fewn cwpl o ddyddiau sy'n gwych. Gwell i ni wneud y reboot te, neu bydd e ddim yn gael ni wneud e. Ni'n wneud restart system, gadael i hwnna gweithio. Gallai gofyn iddo fe wedyn i cynnwys e yn y fersiwn sefydlog, ond am nawr, mae'r fersiwn beta yn cynnig pethau cyffroes o ran efelychu a popeth. Right, mae yna un ddarn pwysig wrth i chi gwasgu'r botwm upgrade to beta yna. Beth chi angen wneud yw tynnu'r SD card allan o Raspberry Pi 4 a wedyn, fel mae'n dweud fan hyn, warning, Raspberry Pi 4 is now running in 64 bits mode. You cannot upgrade from 29 without doing a simple manual action. Felly, dyma yw'r ran chi angen wneud. Mae'n dweud, so go in the upgrade menu, choose beta and upgrade, wnaethon ni hwnna, ond mae rhaid i chi cofio put your, just uwch o leia hwn, felly mae'n clir, mae dan yma'n bwysig. Put your SD card into a PC, remove the file config.txt, a wedyn chi angen ail-enwi'r config64.txt
i config.txt. A mae hwnna wedyn yn alluogi chi wneud yr diweddariad neu'r uwchraddiad i'r fersiwn beta. Okay. Felly mae hwn yn darn pwysig iawn. Os chi ddim yn gwneud hwn, bydd e just yn sgrin ddu. Dyma beth ar ôl i chi newid e i'r fersiwn beta, mae fe'n edrych fel hwn. Chi'n mynd trwy'r opsiynau. Y mwyaf o ROMs chi'n rhoi yn y ffolderi cywir, wedyn y mwyaf o pethau sy'n ymddangos. Ond just dangos i chi nawr un o'r opsiynau posib. Felly chi'n gallu mynd nawr, dyma dweud language, a chi'n mynd i Cymraeg fel opsiwn. Felly ti'n gwasgu hwnna, mae'n gofyn i wneud reboot. Ti'n just yn wneud hynny. Ti'n mynd quit, restart system. Y cam nesaf nawr yw i roi'r holl ROMs a yr BIOS a gosod y peth i fyny. Un o'r ffyrdd o wneud hwn yw dros y we. Trwy ddefnyddio PC arall a trosglwyddo fe. Os chi'n defnyddio'r un Wi-Fi gyda'r doi device, chi'n gallu trosglwyddo fe fel yna. Just wneud hwnna nawr. Felly os dwi'n mynd i gwasgu gosodiadau rhwydwaith, dwi'n nodi'r cyfeiriad IP ar eich, os dwi jyst yn dangos chi hwn, chi'n gallu gweld fan hyn, ti jyst yn rhoi mewn just fel yna, a bydd chi'n cael rhywbeth sy'n dweud share. O hyn, mae modd i chi, mae folders BIOS, chi gweld reina i gyd, a mae hyn yw'r external hard drive nawr. Dwi'n mynd i trosglwyddo y BIOS i dyfu fan hyn, achos mae dyfu'r un cyfan fan hyn. Felly, os dwi'n gwasgu copio'r rhain, copio fe fan hyn yn y BIOS, ac yna y pethau eraill sy'n bwysig yw mae rhaid cofio 128 GB sydd 'da fi yn yr un yma, felly does dim pwynt i fi trio trosglwyddo gormod o gemau. A fi am beth yw, un o ffefrynnau fi yw'r Neo Geo, felly na i weld beth sydd 'da fi fan hyn. Neo Geo, na, sgen i ddim fi fan yna. Oce. Felly chi angen mynd mewn i'ch folder fan hyn. Ffeindio'r un cywir. Un yma. Dyna ni. Felly, os dwi'n mynd i ROMs, chwilio am Neo Geo, a dyna ni. Mae casgliad eitha mawr fan hyn. Os dwi'n defnyddio hwnna, na i gwirio'n gynta bod e ddim yn rhy mae 2.4 GB, mae hwnna'n ffain. Copio hwnna i Neo Geo fan hyn, a cludo fe. Os chi'n mynd i gosodiadau UI, mae'r thema yma. Os ni'n mynd nawr i lawrlwytho, chi'n gallu lawrlwytho themau gwahanol.
Epic na ychwanegwyd I giw lawrlwytho. Okay. Epic nwatham wedi ei osod yn llwyddiannus. Felly, iddo fe gweithio, mae rhaid I chi wneud... mae rhaid I chi ail gychwyn y system. Falle mae fe ar... hwn. Gallai ffeindio'r USB nes I ddefnyddio. Iadau. Yn draw I Epic Noir nawr. Wei, dyna ni. Mae hwnna'n eitha neis. Mae'r dim ond yr opsiynau fan hyn sydd wedi cael ei cyfieithu. Mae'r bit arall achos taw pethau maen nhw wedi wneud. Chi'n gallu gweld fan'na, mae'n dweud gemau. So os dwi'n mynd Mighty Morphin Power Rangers. A dyma fe. Mae'n gweithio. Edrych yn eitha neis. Mae'n gweithio'n hyfryd. Dwi bendant angen prynu cas gyda fan ar gyfer Raspberry Pi 4. Neu bydd e'n... Those stupid teenagers don't know who they're messing with. So mae'n gret bod sexy. Fi jyst mynd mas o hwn nawr. Ti'n gallu crafu fel box 3 box 2. Mae'n box 2 yn okay. Screen lean. Olwyn. Crafu fideos. Right. Crafu nawr. O, mae rhaid fi roi fy manylion. A fi di creu hwn o blaen. Lle na I defnyddio'r un arall am nawr. Screen scraper. Mae un lle chi angen roi gwybodaeth, chi angen arwyddo fyny iddo fe. Wrth I hwnna gweithio, na I just edrych PC Engine, Game Boy Advance. Mae yna rai... O, Neo Geo. Dyna be ni eisiau dangos. Mae yna nice. Mae wedi crafu'r gwybodaeth yn barod. Ffantastig. Felly mae rhaid I chi gyda'r systemau eraill edrych a crafu... Mae wedi cysylltu gyda'r we nawr, felly chi'n gallu crafu'r gwybodaeth. Gallwn ni wedi ychwanegu fideos at hwn hefyd, sy'n eitha neis. I gael look beth. O, dyna ni. Fi wedi gweld hwnna'n cael ei chwarae o blaen. Magician Lord. Metal Slug. Right. Neo Bomb Man. Wedi gorffen y gêm yna. Felly mae'n eitha neis. Yn gallu neud hwn. Byddai yn addasu y set-up a'r thema a popeth ar gyfer y cabinet arcade, ond achos dwi ddim yn mynd I roi hwn yn y cabinet arcade, dwi'n defnyddio PC. Na I siŵr fod gad lefel hwn. A lot o King of Fighters, the Neo Geo. A Windjammers. Yna'n eitha da hefyd.
Yes. Fiber lip. The military. Ready, go! Mae'r casgliad, ar gyfer yr Cabinet Arcade, mae'r casgliad yma o gemau Neo Geo yn wych. Mae'n perffaith ar gyfer e. Oops. Oh, cool. Okay, so a fi nôl. A na i gobeithio gallai dangos I chi beth yes theme. I roi extract fan hyn, extract all. Yep. Dyna ni. Dangos I bach mwy o gemau. And what were you doing while they wow. were stealing the key from us? You went to get a snack, you fool! Ow! You don't have to get so upset about a dinky key. You don't understand anything. It was Dr. Poon who stole it from us. A super intelligent raccoon. His IQ is 1400. Can you even guess how important that key is? Well, what is the key for? It's for the secret treasure. Then what is the secret treasure, Grandma? Don't ask so many questions. The only thing I remember is it's called Ark. Ark? I wonder what it is. Dr. Poon wants to use the Ark to turn this planet into a raccoon world. Hey, why not? Sounds like fun. What a fool you are. It was totally your fault. You know that. You really should... I guess you'll never learn. Ond na, bendant, dyna un o'r penderfyniadau dwi'n mynd I wneud o treialu hwn ar Raspberry Pi 4 yw prynu cas gyda fan achos mae poeth mae fe'n mynd mor boeth dwi'n poeni bod e'n mynd I cael effaith a falle torri fe felly na dwi angen wneud hynny dwi wedi gweld rhaith a rad a maen nhw gyda fan reit lawr arno fe felly mae'n eich yn cool mae chwarae neis mae hwn dwi'n defnyddio Xbox One controller I wneud hwn nawr rhywbryd yn y dyfodol sy'n credu mae dy fi amser I wneud e nawr ond be hoffwn I wneud yw dangos chi y set-up sydd dy fi ar yr arcade cabinet achos dwi wedi dewis thema sydd yn siwtio'r arcade stick a'r cabinet yn well. Felly ni gallu gweld fan hyn
Mae rai o rein wedi lawrlwytho'n barod. Ond mae'n eitha neis. Dim pob un to. Ond reina I gyd mewn. Bydd rhaid I fi crafu fwy o gemau fyna. Credu na I swapio fe nôl am eiliad just I gweld, dangos chi fel mae e. Gweld os mae'r... Ie, chi'n gallu gweld. Mae rai o'r lluniau yma edrych. Ond... Ie, mae'n edrych fel yna. Oce, na gadael efo yna am nawr. A gweld chi yn y fideo nesaf. About time you got here. What's that supposed to prove? Talking to you. Get me up! You're one of a kind. Everybody over. SNK.